Oke, baik pemirsa, kita sudah sampai di lapangan ini, di kantor Kecamatan Tondonlangi dalam rangka acara Rambu Solo' Pasa' Tedong, pemakaman pasangan suami istri almarhum dan almarhumah Nek Teng dari Tongkonan Buntu Lepong, Rampa Pondan, Tondonlangi. Oi, bagaimana Ma'tua, naik mobil pale Ma'tua tadi ya? Iya, naik mobil. Saya kira jalan kaki. Oi, luar biasa Ma'tua. Mantap. Mana kerbaunya, Ma'tua? Mana sudah itu tuh yang tedong bencong. Oh, yang balian? Balian. Oh iya, oke, baik. Masih, Pak. Masih lagi dulu satu, eh. Tak masih lagi, eh. Cek. Satu. Cek. Cek. Lo kami dakarang kita induk dolo. Bari induk ko. Kenapa lagi podo? Pasti naik mobil semua ini karena tidak ada keringat-keringat. Naik motor. Naik motor. Sasuke. Ya, apa kata kampir ini atau pa bisa ki ma dai-dai ki anu. Ebo ara kan ya, betul memang renden na bulan malam betul. Bagaimana, Axel? Tu beda bagi tambah-tambah kodong induk sia anu pa nang. Pada bisa tuminon nale. Ya. Pada tu oto satu bilon nale, batu kan india trek ya. India trek itu. Sa de banon ne alin dayo. Anu bisa tu tidak sila gojo tu cici. Ai dia sereke manda pilih. Sola Tallang. Dewi pesatu tu po cicina tu. Nabuara ke susi mutona. Nabuara ke kita. Siapa kominti satu tu indar ke matera je po cici. Kembe ana dua ka. Dilambi api lako dako to misi kuanno aku la nala tedong nami. Pengkarangan mira duka kumilalaki. Nakua apa to kiroki te misi kukua noko aku la rosi tedong. Pai. Oh, kami kitai. Na de pada ko ditiro, na de bendoro tiro matena. Ya, to tibirisan nalli. Na mero to koya kita tu kamunna monte na tedong tang dissa mula kasaron itu na monte tedong jo. Aku tiro da ko to ke mantunu tarinang ki sialaki, kita ponno komi do. Mikua aku lan nalli aku lan. Baik. Melo siari ke parallu lan tunu, iya ke parallu ke pasa'. Pasiala bami te to tallang, na paling patami tuak. Yo, iate panitia ko pede bami te dara male perlu melas mati. Ada orang Robi dami. Lagi ndak aku ah. Ya, kira lembo itu ah. Apa? Ini yang baru saya. Kira ko bang do to. Hindi to to pakai. Iya na mengguriri gitu, tang ini pentalun deh. Ente apa tu induk? Nang kalau daka. Aman ra. Iya. Aman ra. Yo, pete bitaran tuale, dari panitia dako. Malassu allo, pemirsa. Oh, tepa nalegep tu peralatan. Oh, kantaimi, tasala kantai satu, namale tulana kaka. Na ia mira pikiranni na tulana parangan itu pa. Jadi foto-foto mesti di bersih. Iya. Hah? Iya. Oke, baik. Kareba Toraja. Kanda. Luar biasa. Bisa ke di tengah sini, Kanda? Supaya kita ambil dulu. Ya, pegang di tengah. Pegang ini. Pegang, ya. Ini saja. Tengah. Ah, oke, baik. Bagus, Kanda. Kasih mundur-mundur sedikit, Pak. Kareba Toraja dengan apa ini? Kareba Toraja sama Balona Shop ini. Oh, Balona Shop. Oke, baik. Mana mi Perantau Flores? Di bawah sana tuh. Oh. Sini, Kanda. Itu samba iya. Wah. Orang jadi siapa lupa ni, ya, Bang, ya, masuk gitu. Jadi satu kali anu, lupa tok salah pakai. Ya, malas itu. Oh iya, itu dong kinate kumande ya. Foto dulu, bosku. Terus kembali ke foto kamu. Iya, karena itu ulang kan dia tuh. Ini nambah makanan nih. Ada, iya, aku mau tutu, nani aku ina. Ko. Ko, orang kita ya. Deh. Oh. Patama i malango. Mangango no paru. Ah, kita lotok na. Ah, to kete. Lagi rumah apa, re? Betul apa? Mangango no paruku. Ya, yang beres mo do. Ba, makobi. Ba, kuilangan tu pengantar masabaya, aduh, tamani mitaba. Ruminawa na tanah pasa. Anes Langguari, di mana ini? Oke, baik. Di Saya kami pengantar satu. Di Tondon Langi. Di Tondon Langi ini, pemirsa. Di Tondon Langi, pasa samping rumahnya Rapan Marannu, kantor kecamatan. Kecamatan, kantor Kecamatan Tondon. Kita mau berdoa dulu. Wah, tae' kita langngan, pemirsa. Tabe' lako nene' ambe' lan te tondok. Tabe' lako kita mintu' sola nasang. Tae' kupasalarin palebo'na manangnga. Sangadinna kukua tarapa' massola nasang. Tarungguanan inde ada' ma'tammu tedong. Tama sambayang. Sisola sanganna Ambe', na Anak, Penaa Masallo'. Amin. Lan te ma'tangnga allo totemo Puang kisa'bu' sama datumi belanna miissan mitandai tu diona pangandoki lako la ma'di'mi. Kumua iamo te ada' ma'tammu tedong. Kamu lan pasioto'-oto'na, pasitangnga-tangngana, pasilolok-lolokna. Belanna to tang paissan ka ba'tu to tang patandangkan. Iamoto Puang, mintu'na tu ada' kamu nasang kini passarei. Belanna kosammi kamu te allo totemo. Puang Matua, Puang tu mampaki do suruga. Ungka'mi tangnga'na tu torroanna Ambe'. Anna pana'ta'i te diona ada', situru' lalan pa'poraiammi. Susinna te anakna, passakkei mintu' massola nasang, tae' kupasaliarinni, tae' kupaleko'na manangnga. Iamoto tu kipassambayangan. Uda putulan ando mata penaangki lako bali'mi Puang. Apa tae' kitandai, kita ingal dua mai kamu tu kapaissanan ba'tu kamanarangan. Ungka'i tu tangnga'ki simisa'-misa'ki. Kipakei. Yang ganteng-ganteng dulu yang rajin. Yang ganteng-ganteng dan rajin. Amin. Aku apa, pemirsa? Dipatelle-telle, tau apa jo tene bai buang-buang ni. Oh, toh. Cek. Dek, tolong putar ke sini tuh salon satu. Kasih menghadap sini. Ah, karerungan, Ambe'. Karerungan. Pole, bisa ka diala sidi' to nunduk ko. Ora bi. Pole, pole sidi' to nunduk. To nunduk. Pole sidi', karerungan. Pori, pori, pori tama. Yo. Kukua tabe' lako to sikambi' aluk mellao langi'. Pori, rokko, pori. Pori, rokko. To sitaranak sangka' turun di Batara, aluk tapentionganni, sangka' tapellalundunni. Tuang pastor, pori, rokko, sisola pengantarna, pori tama, iyo. Pandita, sisola majelis. Tabe' lako to mangka dipile langsa' ditonno' bua matasak, tonno' koi tangkena lamba' tonni sungi kurapakna dai-dai, to ma'parenta tungka sanganna kapala, kapala lembang, camat. Tabe' lako ambe' nene', torroan indo' lan te tondok. Makalima'na kukua tabe' lako kita to limbong lan tananan pasa'. Makalima'na to tasik lan te kasitammuan tau la'bi'. La bendan pakan. Melo mo, melo mo. Rebi. La pasombongan puduk massola dua, la unnumpuran dara lengko lilana, ambe' nene' lan te tondok, la bendan la metamba lan tananan pasa', sitetena inde to digaronto' tananan pasa'na lan te allo totemo, lan te kulla' to marassan. La sisonda to lamban, la sisalantau norongkan lan te tammuanna tedong ma'bulu aluk. Pasa'na karambau massombo bisara lalangngan la ussoyan kadanna nene' bisara to dolo dipotodolo. Inde kada sipiak tallang bisara sisesean rusanna. Inde ada'na kabotoan kulla' tammuanna tedong ma'bulu aluk pasa'na karambau massombo bisara. Koe to tondonne. Te to a'pa' tepona padang nalili' 12 karopi'na natalikuranni sanglise' pentiroanna. Makalima'mira kanggammi to tama tuka' to tama solo'. Koe to bu'tu ulunna salu kalua'. To tibua tengko dio mai tiparitikna bura-bura to bu'tu padang kabarealloan. To tiumba padang kalambunan kulla'. Tasigi bone-bone lan te tammuanna tedong ma'bulu aluk. Koe rapa' tallang pakomi massola nasang. Timmin bulo mapapa pakomi te lindo mairi' paoli selengko lentenge'mu. Allengko pa'datu-datummu kalili' doti langi'mu. Angku langngan pau silabannang inde kada tisedan sarong. Angku kendek pau bille pantasi inde bisara ditoke' tambane baka. Kada sipiak tallang bisara sisesean rusanna ada'na rante kalua'. Apa aku tali-tali bannu aku songko' peladaran. Nariara' kada rapa'na to ma'rapu tallang angku bendanni tananan pasa'. Koe angku la menggiringi la mangkalioto', la lumokkommo la ma'pongka parompong. La langnganmo la kukambio santun la endekmo la kuko'bi riti bulaan. Inde to ditananan pasa'na tedong tonna lumingka padao te kuli'na pada tonna lumio padao te pellipuan tutu sanda kalua' kumua inde to siambara lamba' to siballo barana' to ma'papada lando. Dirundunan bulo patira sangka'na digente' to dipamisa rambunna lan te tananan pasa'na tedong ma'bulu aluk kumua, Koe ade' tonna dikompong, tonna disampean rara. Iamoto ta'dikande-ande supa dilearan buah kayu, bulaan panggidenanna masak ilu-iluanna. Tonna ganna' allo dadinna, tonna dete' kaditibussananna, wee, didadian dao balana limbu, dipassumadingan dao tiku tamben namanangnga banua, dilando lalanni to ma'pakianakna, dilingka pa'tonanni to mangapi'na, lan te padang dipatuo balo' daenan tumbuku lau, lili'na padang ditondon. Didadianmi dao balana limbu, ditibussanan dao tiku tamben namanangnga banua. Oe, pada dadi ade' sulo padang, pada ombo' batunna kulla'. Tonna kalaparan dao balana limbu, tonna ditibussanan dao lili'na tananan samba. Umbarrakan petang bambi to ma'pakianakna, melatek sanda marasa to mangapi'na, tanda tasi'na kumua, dadimo te balo'. Mekutana londomi to ma'pakianakna, medete' tanda malesomi to mangapi'na lako indo' to mendadianna, ambe' to menggaraganna, kumua denmoraka passanga nene' la naposanga pa'gantian, la napopa'gantian inde balo' tu tibussanmo dao balana limbu. Apa langngan ia ma'pudun dirannan nene' te poapa kumua, iate ambe' sanga bapi tato, iate indo' sanga bapi. Lai. Naganna' papasseko malillin titanan tallu bongi dadinna, anna diendo bulawan sapapi anna bisara mate pa'gantian situru' pangando nene'ta. Wee! Tonna ganna' passeko malillin ma'ballaran nampa' to ma'rapu tama. Umbo sapatikan na bisara la napopa'gantian situru' pangando nene'na pengkamoya nene' naponene' kumua la disanga So' Kadang te ambe', la disanga Lai' Lomo te indo'. Kadang sola Lai' Lomo, pemirsa. So' Kadang, na disanga Oke, baik. Lai' Lomo. Sanga Tiana. Oke, Lomo sola Kadang. Lansani pandaurena tang dipairisan angin menduttunna, tang dipasimbuan darinding mentanitena. Tirukun tama sangka' napaturun buntu Puang, bendan tu mate suhuk tu betang lindo sarangka, dao banua nene'na, iatonna didio lan aluk kasaranian, iate ambe' disanga Yohanis Kadang Malino. Yohanis Kadang Malino, na iate indo' disanga Yohana Lomo. Yohana Lomo. Tende Ya, me, ayo, bisa. Kamera, yuk. Firdaus Kadang Malino, tabe' aku sama sabu. Firdaus Kadang Malino. Firdaus Kadang Malino. Dipamatindo lan sani kandaurena. Dibemben nama nara dilelean naranggai naya. Weh, pa'tinana napolobo' bumbungan napokasalle. Kasalle nairi' angin lobo' nasimbo darinting. Tatulang panganda to ma'rapu tallana lawera passambayang angga to mumpunan na kumua. Tisia mane pa'na to pa'paraya na to paraya. Anna kasalle narinna. Denna. Om Ganteng. Oh, iya. Anak murid nama Ambon to. Lolai le. Oh, lolai. Oke, lolai. Ya, ya to nampui anu awan do buda le. Iya, ya to. Bisa kimi lapor. Lah, gratis kita mah. Sudah bikin bayar. Weh, pacaran mo tu Nek Lomo sola Nek Kadang, pemirsa. Siampa' mo lan pasa'. Oh, la male mo melamar tu Nek Kadang, lo lamar na Nek Lomo. Muntirami sampe baraninna bulan tumalang baraninna. Pariama inde anak muane. Umpekinalloi lalan ada'na parondo dikapu'ung. Toko dilambana sangka'na dito dianggido. Dipopetaruntun ada'na parondo dikapu' dipopedede' sangka'na dito dianggilo. Dipatikeppong ballaran nampa' dao malana limbu. Dipatasiki rantean tunu dao tiku tamben na manangnga banua. Todi bulanna tanda tasiki dakumua. Tang sitimba malassuki rokko ada'na rampanan kapa'. Sanda sinantemi tamalukna rampanan kapa'. Tang situmpanganmi lolong komba tama sangka'na basse situka'. Dari ribuanna rampanan kapa', ke sokkami passang ambe', ke solong passang ambe', disangamo pote to tu ambe', ku jelas disanga duka indo' te, indo' to saba' to sibali. Kutole pa disanga pote, na disanga indo' te. Oke. Kasallemi dadinna anak dadadia, bodomi tigara-gara bungsu kondo tarapang. Kenapa Om Kumis? Mana mobilnya Om Kumis? Mana mobilnya? Mantap. Ne'eni tonna darimo ampona. Kutolepa disanga Ne'eni sola duai, apa biasa manga ditandai dikua Ne' Bira, le. Ne' Bira sola nasang. Lumingka mambela Ne'eni ba'tu Ne' Bira dao te kuli'na padang. Sokan deatai lagi unnamboran kumba diroto-roto narengke talebongan nambe' tamona basa. Rannu rikka masaki-saki ulunna tonna biringi makuyu bulu tonna dete irrammu ma'posanga-sanga. Unde lolendomi dao balana limbu kuda pagume lo masapimi. Dao tiku tambenna manangnga banua urrantang sarro budanna meka indo' meka ambe'. Sisonda to lamban sisolan tau norong anak nadadian. Bungsu nakianakan ulang dolalanni pedang pito tiang. Apa tang sipatumu pedang pito tiang, tang sipanta'mu petamba tolakang. Belanna iamo nakaeloi tu nakumbaya rokko rampe matampu'. Sisarakmi angin ipurunna, sibukumi perendenganna urena, digente' Kenapa, Sana namanya Nek Eni, ini namanya Pong Eni. Oh, Pong Eni, iya. Kami punya komandan pasukan. Yang punya anak pertama ya, cucu pertama. Namanya Eni. Eni, oke. Tonna riai balla-balla suite ambe' dao balane limbu. Sokan deatai langi'. Penamboran pumba di roto-rotona rekke talebo. Iya. Anna indo' tau mo ia nabasa. Digentemi. Siparontampo matina. Ada om dari Maros. Ya, dari Maros tapi bersama dengan Bonga Tondon. Bonga. Sangai Bonga Tondon to. Oh. Angga to mimpunanna kumua inde ambe' dipoambe' inde indo' Om Maros punya ini. Maros. Yang punya Bantimurung. Ya, mereka Bantimurung. La digente'pa tena ria balla malassu, nadempa lo', nadempa. Kulla' mapia dadi, anta ma'ballaran ampa', anta tanda allo ditanda balo', anta toding kulla' ditoding rongko'. Belanna la tapariai kada rapa' kumua, ke nariaki' passakkena Puang, ke nasaladangki' ra'pang-ra'pangna. To tumampa rara'tanna ilambi' allo ditanda balo', inde ambe' inde indo' la dipamisa rambunna. Syuting terus itu do, syuting terus itu do. Naria taun, ma'taun dao balana limbu, inde ambe' inde indo' massola duai. Situndang to mamma'mi mati tanda tikunna, siruya to matindomi lolo sukanna urena. Situndang lako randanna langi', siruyang lako palelean uran kumua denmoraka sesa dipatama kurin, radang dipotoba dikollong, inde ambe' dipoambe', inde indo' dipoindo'. La tibalik pagulinganmoki', la suleongan banuamoki', la rokkomoki' ballaran ampa'na kamarandenan, anta kutui kada situru', anta tanda allo ditanda balo', belanna ta'siamo allo sipatu lan te tangngana tondok, ta'denmo kulla' sipanga-panga. Ditumpumi mataeranna to dipoambe'na rara makamban. Dilingka pa'taunanni karaengna tondok datunna te ba'ba malepong to pakoroko londong lan te padang nani bendan merrang bua pinna. Makalima'naraka dilingka pa'taunanni pantaranakna alukna Puang. Paka-pakannaraka pantaranakna manarang pa'loloanna pande paliu to kombona manarang to ditendeng napaissan. Angga rara makamban, angga buku tang sipeaderan, angga polo kaindina, angga sile to barra'na. Tae pa'derupanna tang ombo' pantarisan makaraengna. Tonna ma'ballaran ampa' dao balana limbu, tonna tanda allo ditanda balo', tonna toding kulla' ditoding tua dengan anaknya. Mekutana lombo to dipoambe' kumua, umbara patira sangka', la tarundunan bulo patira sangka', la untete bala' dandanan palelean, belanna taruk bulannaki' lepongan bulan. Langnganmi ma'tundu maleso to dipoambe'na rara makamban, anak nadadian bungsu nakianakan kumua, la tontongkan la susi to nenekki, la tengkan turan to doloki, la tontongkan la umpolambanan ada'na rante kalua, umpotinukun sangka'na tandung kalonaran. La langngankan. La umpolambanankan ada'na rante kalua, umpotinukunkan sangka'na tandung kalonaran. La langngankan ada'na sapu randanan, sarrin bone-bone, susi tu dirundunan bulo patira sangka'na lan te kulla' ma'allo totemo. Tibalik pagulinganmi suleongan banuami anak nadadian bungsu nakianakan. Polo kaindina sile to barra'na tonna mangka ma'ballaran. Oke, sapu randanan, pemirsa. Ullando lalannimi tedong ma'bulu aluk, ullingka pa'taunannimi karambau massombo bisarae. Siane etnie. Ne' Bira, kamu sola dua to ditananan pasa'na tedong. La kukua, manarang tongan anakmi pande tongan to bungsu mikianakan. Manarang tongan polo kaindimi sile to barra'mi, angga to ma'rapu tallang. Manarang ungkombong salu bating untete kalolalan na mario. Manarang umpabendan kabotoan kulla'. Manarang untiliangkomi ma'gallangna tedong ma'balusunna karambau. Tedong melo tandana karambau ganna' palisunna, la naposondana mali', la naposolon pa'kaboro' lako batang dikalemi. Lan te tanananna pasa', lan te tammuanna tedong ma'bulu aluk, tae'mo tedong pa'derupanna tang ombo' pantarisan makaraengna. Tedong melo tandana karambau ganna' palisunna mapalisu. Sirenden karua tanda-tandana. La naposondana mali', la naposolon pa'kaboro' lako batang dikalemi. Te to siang bara lamba', kamu to te siballo barana'. Dao tang dao alang beloan. Woi, ketemu lagi Ibu Cantik. Tuangin mokomi. Iya. Tio landa' siayoka. Sudah ada kayak kirim ya? Te kamu to ditananan. Belum ada? Waduh. Tundui mi taruk bulan. Besok lagi. Dolangan pua dao tangngana langi'. To dao pua sumpu mamase, to dao pua sa'pala buda kumua, mintu' mali' budanna, mintu' solon tane te kaboro'na. Tae' la mendadi kakurangan lako batang dikalena, sangadinna la napombellokkon Puang pessaratu' tang diangge-anggeanni. Ke lumingka mambela anak mitampa gayang busu mikondo tarapang dao te kuli'na padang unnembo bulawan tasa. Iya. La sule la ma'ponno sepu'na tama te tangngana tondok la ma'lempan dikaliling ta'bi tarung. Iyo raka. Anakna disanga Daeng ia Daeng, Daeng Sugi. Oh, iyo. Rampun ia Rampun Bala Tedong. Bagaimana cucu yang punya banyak air? Cucu yang punya banyak air. Iyo, iya, yang punya banyak air toh. Iyo, yang punya banyak air. Oke, baik. Panas. Panas matahari. Jangan lupa follow akun aku. Oh iya, apa nama akunnya? Tiara Datu. Oh, Tiara Datu. Oke, baik, baik. Berapa penonton? Berapa penonton? Sedikit sih. Cuma 15. Oke, baik. Iatu gantinna la disanga Gayang. Kenapa ya? Kumil. Panas, Kumil. Jangan cuma panas. Iya. Kalau torro malino, kutole pale. Panas. Gayang banne siosona Ne' Tirodo, turunan Ne' Dalau torro malino. Oh. Iate indo' disanga Rara siosona Ne'. Rangi to gantina to, pemirsa. Ne' Dallo, Kandaure, Mengkalatiku, torro malino. Oke, baik. Rara siosona Ne' Dallo, Kandaure, Mengkalatiku, torro malino. Iya, MM Toraja News. MM Toraja News. MM Toraja News. Oke. Jangan lupa diikuti ya. Oke. Iya. Oh, dari Pomala. Oh, luar biasa. Woi. Mantap. Aldi Pers, Dede. Oh, Dede, iya. Baru dinding sola nasang. Urrundungan salu bating, untete kalo' lalan na mario. Apa den kumani to tama tuka', to tama solo', rampo tumanduk kesu. Ketemu lagi, Bu Cantik. Patamali rampo la palutu tombang. Ketemu terus, Bu Cantik. Iyo, iyo. Iyo. Biar lama-lama. Iyo. Bagus kalau lama-lama. Wah, timbo. Iyo, timbo lopo. Tang marendeki, sikita ki ade' kameloan, pannakaran, ke rampoki palutu tombang tama lili'na panda di bolong. Anta maurang subu sama matangke lesuan, passakke na Puang lempan lako batang di kaleta. Mapenduanna. Kenapa kayak sembunyi-sembunyi, Tanta? Kacamatanya panas. Iyo, yang punya banyak air ini. Iya. Makan kuaci dulu. Mantap. Oh, perangita pemirsa, anna massambayang pengantar sola pastor Romi Mareko. Iyo. Mapentallunna, sirauki tedong silosaki karambau massombo bisara, dipasundun mani ada'na to mangala. Dibambangan mani angga buntu mali', solon tane te kaboro', la mareaki. Sola nasang dengki mani nalese tedong, mate naleseki tedong to. Mapennapa'na. Ke dengki kapa'dean taden paruru, dipalaku pena matinnota sola nasang, taberraka keluarga tapokadai, taberraka tondok, taberraka majelis, taberraka to ma'parenta, tana dibalako banua tu parurunta dipokada dolo, ianta pokadami to na tae' tau mangaku, to sundungki tarongko'ta, to tibaen pa'tudinganta belanna, to maupaki lan lili'na panda di bolong. Lalangngamoki ma'kada tongan kumua, masia sambo moraka to mata matalinga duammi, mabusa palempa moraka te lidan tama suling bulammi, inde kada tisedan sarong, kuambo batan-batan, lan te tammuanna tedong ma'bulu aluk. Hei, siaku eke! Oh! Pissan pasir. Oh! Sundun alukna bala kollong kuambo batan-batan den mani kusala randanna, Puang mora umpasundunni belanna, tali-tali bannu songko peladaranna ussoyan kadanna nene', sitarru'na sara' kusorong lako kamu tondok. Oke, kita Lihat dulu, Ambe' Tondok, oh, apa male, pemirsa. Woi, alli tu, Pak, alli tu bokongki, oh. Lai baluna te, lai baluna te. Bara kate lai baluna. Iyo. Yo, lo kemudian. Kenapa? Nata'mo ku. Nata'mo ku anungku to. Dua bongi ori le. Dua bongi ori. Iya. Iya, kupalamu re sepuku. Ah, salah tu sanganna, Firdaus sia pale, ah. Iya, Firdaus. Na Yohanes mi pokaranna le. Yohanes. Iya, Firdaus. Den raka pokon? Oh, den Thomas Pasoloran. Oh, buda inde, buda inde pokon. Oh. Iyo. Iyo. Oh, inde ma. Inde bosku, pokon ne. Oh, luar biasa. Oh. Oh, den duka tau lan. Iyo. Apa sanganna? To melantang ari alang kutam. Ya, Bang, pasti itu bennya. Ter ke plastik lagi ini itu pokon ke. Oke, batas dulu. Batas dulu, teh. Mama mi main do. Kurele. Oh, tan buka lalan. Mairina titanna lino na apa te pono padang na pakilala marampa ki kere ni tuta kaele malinginna. Angka nane Kaledo, angka nane Pabate, angka nane Rante Bulawan, angka nane Dalau, angka na Pamukuan, angka na Turi Payungi, angka na Tomakaka, angka na Balerana, angka na to pandita sola majelisna, angkana kapala lembang, angkana kapala, angkana camat, angkana mintu' to ma'parenta, angkana pastor sola pengantarna, angkana to parengnge', angkana pa'buntu sugi', angkana mintu' lolok didi te kita sangkoropi, to saleka mintu' lolok didi. Angkana mintu' to biasa diangkai lan tammuan pasa'. Angkana mintu' kita to rampo ma'pasa', lan tammuan pasa'. Angkana mintu' to ma'kambi'. Angkana mintu' kita sola nasang, te rampo to ma'pasa'. Upu' to mintu' ki sola nasang mo. Sakomi ma'pasa' te kita to ma'pasa' mi. Kamu mintu' to bersangkutan no. Di mangngani te, di patame te makana to inunde. Oke, pemirsa. Itu ma'pasa' o. Sakomi tu kamu anak to mate. Kau itu sebutnya. Ya, mana anu to kita mi anu to anak. Patame te makana. Ada itu. Baik, aduh, kita. Sakomi patame. Patama maka tu pangalimmi. Seng lagi pertama. Yo, mengkuliling ko tana tomate mi. Nde, nde, bahkan beke. Oke. Oke. Oh. Mangalli komi duen pokon. Mangalli komi anu, ete anu, tama waka, te tama pasa'. Mangalli. Mangalli komi tana. Ya, saba ko palilingi tedong. Ai to bongan itu, palilingi tedong. Itu yang macam. Ya. Oh, beni pokon itu, oh. Oh. Patai baka Pung Arthur. Yo. Oke. Oke, luar biasa, beli. Berapa satu? 100.000 satu. Yo. Termahal. Yo. Oke. Cari kawan 100. Oi, matua. Mana mi pangallimi, matua? Bapak kami alli, ya, matua. Oke, Arjun. Oke. Oke. Oke, mantap. Oke. Bagaimana, Pak Pengacara? Maros. Berapa? Kasih Pak Pengacara dulu. Oke. Ya. Ya. Beda itu lomba anu itu, batu lepong. Depa, aku tete dulu ya. Yo, nanti Ibu Air yang kasih itu. Apa mi? Oh, bentra yo. Oke. Sini orang tuli onganna. Yo. Oh. Kurang ba bilang satu pur. Oh. Pwede ba bitio? Mani. Yo, pertama-tama sila tero, nani panitia dia to lindona. Oh, jangan komitus temas sura na jawab panitia mi pani. La perangi le. Lako kita tondok ba'at panitia, naraka sinura anak to mate. Iate mai nalo bolu-bolu langngan mura. Iatu masimun 61. Iamoto. Na langngan mura ke tara dolo joraka. Kadaki ke disoppa dulu na batai mutu. Yo. 61. Sadang mara panitia. Yo, bor be. Sama kamu dulu satu. Kuat belas. Iyo, tabe' lako kamu ambe' nene' bulan Sangkaropi, na birangi gumile. Kamu tu masura. Dara bonga te. Bongana, salekona Bong Arthur, anak to mate. Tolepa, salekona Bong Arthur, anak to mate. Iya tu pa sosina jojo sampai te. Tole, tole, tole. Tole. Yo, birangi kumile. Iate kudulu salekona Pong Arthur anak to mate. Tolepa salekona Pong Arthur anak to mate. Oke. Ya, damireru, damireru. Berapa tombok kote? Dua tombokona Pong Arthur, anak to mate. Tolepa tombokona Pong Arthur, anak to mate. Kitole-tole bang tu kami tu metamba, mina dolo ki metamba. Kami kira yang beneneng na tondok le. Dara balian te. Balianna Mama Ledan anak to mate. Tolepa balianna Mama Ledan anak to mate. Oh, Malaysia ini punya, Malaysia. Indara bonga te. Bongana Papa Arthur, anak to mate. Bongana Papa Arthur, anak to mate. Indara bonga te. Bongana Pong Eni, anak to mate. Bongana Pong Eni, anak to mate. Indara bonga te. Bongana Bapak Munir, anak to mate. Bongana Bapak Munir, anak to mate. Jadi iamo te annan tedong la mitiro dolo ka tu kamu meneneki. Iamo te annan dolo. Yo, ya tu kamu tu mareten kiri-kiriki. Te'po, mane ya tenna. Mane annan. Te'po pudu. Mane annan. Asti Tani Payung, salam sama Mama Tio. Oh iya, nanti disampaikan salamnya ya. Masalahnya di atas lagi berteduh. Umba nakua kamu te neneki na Tanggaropi. Oh, di mata ya. Bagaimana, Alex? Oke. Beres, Pak Alex. Oke, lain dulu si Ata. Pertama itu pada taruh jauh ya. Patama te parente. Patama te puru tallu. Patama te itu. Dako betul. Yang te pitu dolo. Kutole-tole bangko kamu ambe' nene'ku, kua mi dolo kupokada. Kamu yang nantiroi. Kindar balian te. Balianna Papa Eni, anak to mate. Balianna Papa Eni, anak to mate. Ina balian te. Balianna Mama Igen, anak to mate. Tole pa, ayo. Balianna Mama Igen, anak to mate. Balianna Papa Igen, anak to mate. Inda todi te. Terona todina Pong Tio, anak to mate. Todina Pong Tio, anak to mate. Batu dikua kamalawai. Inda todi te. Todina Pong Angel, anak to mate. Tole pa, todina Pong Angel, anak to mate. Inda todi te. Todina Pong Rogen, anak to mate. Todina Pong Rogen, anak to mate. Wadi kodangko. Inda budu te. Puduna Glory, anak to mate. Ditole pa, puduna Glory, anak to mate. Diralat. Puduna Glory, ampo to mate. Puduna Glory, ampo to mate. Arianti Malino, menyala. Oke, Arianti Malino, terima kasih. Nde bale. Nde budu te. Puduna Pong Eni, anak to mate. Tole pa, puduna Pong Eni, anak to mate. Inda todi te. Todina Tio sola adinna, ampo to mate. Todina Tio sola adinna, ampo to mate. Anakna, todina Tio sola adinna, ampo to mate. Anakna Kapalawai. Yo, yang udah te karua. Yo, pasti batu ina itu tedong. Kantu maredin. Nah, siru mele yang ini ta. Rosita Kaulusan. Acara apa ya ini, bro? Oh, acara ma'pasa tedong. Atau ma'tammu tedong di Tondon Langi' ini. Buana, buana. Oh. Yo, ayo itu tedong karua. Pada manasa itu tedong tak pada ditambai. Oke, kita tukar barisan, pemirsa. Kita tukar-tukar dulu. Masukkan lagi yang kerbau baru. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. 10, masih 10 ini. Iyo, ma'perangi ku, kuntu bang kutole-tole kukua mami dulu kupokada ke la jongi ane te undinna ka kam kam mambenene kulantiro. Terpuru te. Kudu na Rogir sola dulu. Iate pudukna Roger sola adinna. Ampo to mate. Pudukna Roger sola adinna, ampo to mate. Garbu dute. Pudukna Ne' Kusi lan mai Nanggala, kasuluran. Tolepa pudukna Ne' Kusi lan mai Nanggala, kasuluran. Antara todi te. Todina Ne' Bayang dao mai Rampak Bondan, kasuluran. Tolepa todina Ne' Bayang dao mai Rampak Bondan, kasuluran. Maka bale. Inda todi te. Tedongna keluarga Pontina, jong Padang Sappa, kasuluran. Todina keluarga Pontina, jong mai Padang Sappa, kasuluran. Berapa udah pilih, Bang? Berasa lagi kote. Inar puduk te. Pudukna keluarga Ne' Duri, jong mai Sarung Bulawan, kasuluran. Tolepa pudukna keluarga Ne' Duri, jong mai Sarung Bulawan, kasuluran. Dari puduk te. Pudukna keluarga Ne' Diman, kasuluran. Pudukna keluarga Ne' Diman, kasuluran. Dari puduk te. Pudukna Pong Intan, jong mai Rampak Bondan, kasuluran. Pudukna Pong Intan, jong mai Rampak Bondan, kasuluran. Inar puduk te. Pudukna Ne' Tolo jong mai Bangkawan, kasuluran. Pudukna Ne' Tolo jong mai Bangkawan, kasuluran. Dari puduk te. Pudukna Ne' Gisen, kasuluran. Pudukna Ne' Gisen, kasuluran. Iate pudukna Ne' Kalepa lan mai Panga, kasuluran. Pudukna Ne' Kalepa lan mai Panga, kasuluran. Toya malami tiro laku kapa benene to. Yo, giring-giringki', patingo-tingo mai. Pasituka-tukai. Iyo, dari magorro pa. Iyo, mangkamo. Silakan mi. Itu tau sound system dulu. Iyo, mangkamo na kasere panitia tu batu ambil ini telah tunduk. Garete bawa pemuli rinau. Patama to. Yo. Ba, ini dia, dia, Bapak. Kayak apa? Mita sulo. Om rame itu. Tidak undang-undang. Tabe' lako kita sola nasang. Rame sekali di sini. Terutama kita Sangkaropi itu saleka. Ya, bongana Pung Munir, la tama panitia, kita mintu' Sangkaropi. Oh. Dako kami Rosi, itu la Rosi. Pala na parallu pa anak to mate dolo le. Yo, na mangka pa dota kita mantu laki ki, na mai patama. Oh, pada lo kami. Baik to, ko baik ta, la silaga, dera kata pasilaga. Mbana. Pasilaga mi dolo. Bagian tapi. Bagian ta panitia. Bagian ta panitia. Sudah mo kami minta betul ta, na siang da palaga. Oke, pemirsa, sudah selesai acara. Itu, Rosi. Iyo, kita sudah mau pulang lagi ke Tongkonan ini, ke Telepon. Benar. Oh. Iyo, kita jeda dulu. Ya. Ah, silakan, betul dong. Tanya, pemirsa. Oke. Jaga, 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 yo. Are, ya, tarik, yo.